Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ирҭиуа аԥсыӡ абылтә афҩы ахуп ҳәа ицәырҵыз аинформациа аҵаҵӷәы ду. Урыстәыла аҵара аминистрра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны Аԥсны ҳамҭас иарҭеит ашколтә втобусқәа 20. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алықьса Иакәып-иԥа Лашәриа иирамш азгәеиҭоит. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба Урыстәыла адипломатиатә усзуҩ имшныҳәа идиныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Адныҳәаларатә шәҟәаҿы иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи русеицура арӷәӷәара ацҳаражәҳәаҩ ҷыдала дшазнеиуа, иду аҭакԥхықәра профессионалла ишынаигӡо. Валери Бганба Михаил Шургалини ацҳаражәҳәарҭа аусзуҩцәеи ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Урыстәыла адипломатиатә усзуҩ имшныҳәа инамаданы, Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба адныҳәаларатә шәҟәы ишьҭит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров ихьӡала. Аԥсны жәлар агәра ргоит ишьҭышәхыз адәныҟатәи шәкурс шиашоу, ҳара ҳҿы ахәшьара ҳарак арҭоит Урыстәылатәи адипломатиатә специалистцәа русура. Уи шьаҭас иамоуп агәреибагареи аҳаҭыр еиқәҵареи ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба адипломатиатә аныҳәамш идиныҳәалеит Аԥсны иҟоу ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Шәареи шәколлективи шәусура акраҵанакуеит Аԥсни Урыстәылеи ҳаизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи рыҿиареи рҿы. Аԥсны Жәлар Реизара апарламенти ацҳаражәҳәарҭеи русеицура иабзоураны агәра згоит ҳҳәынҭқаррақәа русеицура аринахысгьы ишыӷәӷәахо ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Урыстәыла аҵара аминистрра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны Аԥсны ҳамҭас иарҭеит ашколтә втобусқәа 20. Раионцыԥхьаӡа ирызшахоит. Ари аус алыршахеит Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиеи Урыстәылатәи аҵара аминистр Сергеи Кравцови реиԥылара ашьҭахь. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ԥықәсларада иахыргеит. Ҳреспубликаҿы аус руеит 150 школ инареиҳаны, дара зегьы автобусқәа рыла реиқәыршәаразы аҵара аминистр аусура мҩаԥнагон, имаҷым иҟанаҵазгьы. 2017 шықәса рзы ауп ашколқәа автобус ҿыцқәа анрызшаз, иахьатәи аамҭазы иԥсахтәугьы маҷым, иааидкылан 50 автобус ҿыц рҭахуп. Иахьа Урыстәыла аганахьала иаҳзыҟаҵоу азҿлымҳара ҭабуп, ахаҳҳәаауеит, иҳәоит аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳҭагылазаашьа шыҟоу, автобусқәа даара ижәхьеит, иҿыцуқәагь ҳамоуп, аха акык-ҩбак анааҳгоз даара ҳаигәырӷьон, иахьа 20 цыра абас Урыстәыла рыцхыраарала иааҳгоит. Ҭабуп ҳәа иасҳәоит Урыстәыла аҵара аминистр Сергеи Сергеи-иԥа Кравцов. Џьарныҳәамз азы иареи сареи ҳаибабон Москва, ҳалацәажәеит абри аҩыза апроблема, иҳалшома иара аӡбара, иаразнак дақәшаҳаҭхеит. Сергеи Владилен-иԥа Кириенко ақәшаҳаҭра ҟаиҵеит, иара ихаҭа ишыжәдыруа еиԥш Аԥсныҟа дааит, уигьы апроблема ашкол аҩныҵҟа ишьҭаҳхит, ҳақәиргәыӷит, аха ас иаарласны зегь наҳагӡоит ҳәа ҳааӡамызт, зегьы маншәалахеит, ҭабуп ҳәа расҳәоит. Иара убасгьы аҵара аминистр ҩаԥхьа иазыԥшуп 10 автобуск, урҭ Краснодартәи атәылаҿацә аҟынтәи иаарышьҭраны иҟоуп. Уажәы Пятигорск ҳахьааз, Сергеи Владилен-иԥа Кириенко даҭааит аҵаратә центр «Машук», арҵаҩцәа рквалификациа ахьышьҭырхуаз. Уагьы ҽазнык иҳәеит, Приморсктәи ашкол аҿы ишиҳәаз еиԥш, даҽа 10 цырак ҳазыԥшуп Краснодар ахьӡала. Краснодартәи аҵара министр ихаҭыԥуаҩыс иацәажәахьеит, ахәаԥшуеит аамҭа кьаҿ иҭагӡаны, уигьы аҩбатәи етап ала урҭгьы аауеит. Жәаҳәарада, арҭ автобус ҿыцқәа цхыраагӡахоит ақыҭа школқәа рҿеиԥш ақалақь школқәа рҿгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. 100 шықәса Анцәа днаишьҭит. Иирамш азгәеиҭеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алықьса Иакәып-иԥа Лашәриа. Аиубилиар дынхоит Аҟәа. Шьыжьнаҵы асасцәа иҭан. Ҳҭыхратә гәыԥгьы адныҳәаларақәа рыманы аԥсуа исас дкылара пату ззақәу абырг иахь имҩахыҵит. 100 шықәса анеиразы агәыӷуа узҭазароуп. Убри аан иахьатәи аамҭазы ушьапы уқәгылазар азамана. Бзиала шәаабеит ҳәа еилыкка усасцәа урацәажәозар, уи еиӷьу иарбану? Алықьса Лашәриа 100 шықәса дырҭысит. Асас дкылара пату ззақәу исасцәа дреигәырӷьоит. Бзиара умазааит, ҭоу. Аԥсыуа быргк иқәнаго аҳамҭақәа рыманы Аҟәа ақалақь ахадара арахь имҩахыҵит, алабашьеи ахҭырԥеи ҳамҭас ирҭеит, ус анакәха, иаамҭоуп афотосахьа еицҭыхра. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, абас иахьа еиԥш ԥхьаҟа зныкымкәа, ҩынтәымкәа ирацәаны шәимширақәа ҳарԥылартә еиԥш Анцәа алшара ҳаиҭааит зегьы. Ҭоуп идуӡӡа. Иахьа адҵа ду ҳадуп, Шәачантәи ҳҩызцәа, Шәача ақалақь ахадара ҳҩызцәа ҳзасит, аҳәара ҟарҵеит, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада Владимир Владимир-иԥа Путин ихьӡала адныҳәалара шәҳаркырц. Абри Владимир Владимир-иԥа Путин ихьӡала адныҳәалара шәара шәзы. Шәықәра ду дахаҵгылоит, ишәзеиӷьасшьоит ажәҩан цқьа. Спасибо вам. Иара убасгьы, Краснодартәи агубернатор Вениамин Иван-иԥа Кондратиевгьы ишәыдиныҳәалоит шәымшира иахьа. Убри ада, Шәача ақалақь, Адлертәи араион шәахьҭаҩу ахада ишәзааишьҭит адныҳәалара. Џьабаа жәбеит, абзиа Анцәа ишәзыҟаиҵааит, абзиа аамҭа Анцәа ишәиҭааит. Иҟамлааит аринахыс уаҳа џьара еибашьракгьы Анцәа иҟоумҵан. Иаҳхылҵыз ахәыҷқәа, асабицәа урҭ абзиара Анцәа дирибааит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз Алықьса Лашәриа исасцәа ҵыхәаԥҵәара рымам, иҭоуп Россотрудничество ахаҭарнакцәа, убасгьы Аԥсны иҟоу Москватәи аҩны аусзуҩцәа. Большое вам спасибо за ваш подвиг. Мы сердечно вас поздравляем с столетием, это солидная дата. Благодарю вас ещё раз за подвиг. Мы всегда рядом. Это от нас скромный подарок. Асасдкылара бзиа избо аиубилиар ҵәыцак аашьҭыхны исасцәа дрықәныҳәоит, иара ибла иабаз аибашьра хлымӡаах уаҳа иҟамло ҳәа дныҳәеит. Уи нахыс еизаз иҭоурых рзеиҭеиҳәарц далагеит. Ихашҭхьоу шыҟоугьы, уеизгьы еиҭеиҳәаша иԥшааит, далахәын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду. 30 шықәса дреиҵан аруаа данрывагыла. Берлин аҟынӡа днаӡарц азы аумақәа ихигеит. Зны аԥсрагьы дацәцахьан, дҭахаз шьаны дырҳәазо мацара дрыманы иҩызцәа аибашьра адәы дықәыргеит. Сыԥсы ҭаны сааит. Убриоуп, уаҳа акымзаракгьы. Берлин город дууп, иԥшӡоуп, даара ибзиаӡаны иҟаҵоуп. Урҭ аибашьра рымбаӡацызт, изыҟарымҵоз. Рейхстаг аҟынӡа шәнеима? Оҳ, Рейхстаг шԥаҟамыз? Шәыхьӡ, шәыжәла џьаракыр ианышәҵама уа? Ко, анысымҵакәа, уи иахьабалак иаазуан. Алықьса Лашәриа Кәтол ақыҭа датәуп, имоуп ахшара, амаҭа имаҭацәагьы ыҟоуп. Иҷкәынцәа руаӡәык Одесса дынхоит, егьи арԥыс ҳаибашьра далахәын, иахьа уажәраанӡагьы хабарда ибжьаӡыз ҳәа дыԥхьаӡоуп. Абырг дылбоит иԥҳацәа руаӡәык. Алықьса Лашәриа шықәсқәак раԥхьа ақалақь ахьгьы дныҟәалон. Ауаа рацәажәара бзиа ибоит, аха ашәышықәса қәра маҷым. Уажәазы аҩны дыҟоуп, ашәҟәқәа илаԥш нархигоит. Уи ауп ԥсшьарас имоу. Амра каххаа ианыԥхо ашҭахьгьы ддәылҵуеит. 100 шықәса ари маҷӡам, шаҟа дкультурна, шаҟа деиҿкааны дтәоу ижәбоит шәара. Ҳаргьы ҳгәырӷьоит, иҳалшо ала ҳицхраауеит, ҳаауеит, дгәырӷьоит, ажәлар ианааиуа бзиа ибоит, асасцәа ианааиуа, шәаргьы ижәбеит ара дшаҳшәԥылаз. Иҭабуп, Урыстәылантәигьы асасцәа иааит, подаркақәа изаарҭит. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, абас дыххаршәмыршҭуа. Каждый год шәааиуеит, избоит, исаҳауеит. 100 шықәса зхыҵуа ауаҩы игәабзиара ишықәсқәа ирықәшәоит, иҵегь еиӷьзар сҭахын ҳәа ихы иазиҳәоит дахлафшәа. Аха уеизгьы ила иабоит, ишьапы днанагоит. Уи ами нас ихадоу? Ирацәахааит анкьа ишыҟаз еиԥш 100 шықәса нызҵаша Алықьса Лашәриа иеиԥш абыргцәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылауаа рыбжьара ацәажәарақәа цәырҵит Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ирҭиуа аԥсыӡ абылтәы афҩы амоуп ҳәа. Ҳкорреспондентцәа аԥсыӡ ҭирҭақәеи аԥсыӡ зкуаз ауатқәеи ирыдҵалеит аҭагылазаашьа аилкааразы. Аинформациа ҵаҵӷәыдахеит. Амшын аӡы цқьоуп, аԥсыӡгьы бзиоуп. Азҵаара ҭылҵаауан Амра Зарандиаԥҳа. Аԥсыӡ ауаҩы игәабзиара азы хәарҭара ду алоуп, авитаминқәеи аминералқәеи рыла ибеиоуп. Уи бзиа избо шьыжьнаҵы Аҟәатәи аџьармыкьа хадахь иааит. Дара ҿыцкыра аԥсыӡ аахәаны иргоит. Иҳақәшәаз аахәаҩцәа ражәақәа рыла агәынамӡара рызцәырнагартә, зхаҭабзиара ҽеим аԥсыӡ рықәымшәаӡац. Ианбаашәхәеи ара аԥсыӡ? Хымш рнеҩс иаасхәеит. Нас ибзиазма ахаҭабзиара? Бзиан, бзиан. Аԥсыӡ афҩада ус агьама ҷыда ҳәа егьи? Егьсымбаӡеит. Сеит, уи џьара акы аӡәы иҿы иақәшәазар сыздырам, са сҿы иақәымшәаӡеит. Иарбан иаҳа бзиа ижәбо аԥсыӡ? Катраноуп сара иаҳа бзиа избо. Ԥыхьа иҟаӡамызт, уажәы иҟалеит, анцәа иҟынтә ԥсыӡ ихәарҭоуп, ауаҩы изеиӷьуп, ахәгьы нормальныйуп. Аԥсыӡ уаҳа сҭахым ауп, ибзиоуп, згәы бзиоу заҳаи, панкреатит змоу асааҭ иҟалаӡом иуфар. Барабулька аасхәоит. Нас практически. Ахаҭабзиара бзиоума? Ибзиоуп цәгьала, ҵәҟьа. Ибзиан иуӡыр, шикарная. Бысҭа заҳан, сызбала, бысҭа згәы бзиоу изаҳан, уаҳа сҭахым. Какую рыбку вы купили сейчас? Вот это пеламида называется. Вкусно. Вы часто покупаете? Как получается, время от времени покупаем. Без рыбы не можем. А рыбка здесь всегда свежая, вам нравится? Да, очень. Посмотрите, она прям улыбается. Всё время берём здесь рыбу, и все довольны. Рыбы больше нет нигде. Аҭиҩцәа иазгәарҭоит есыҽны ҿыц иркыз аԥсыӡ шрыдыркыло, ахаҭабзиарагьы ишацклаԥшуа, аҭыԥантәи аԥсыӡ ауп ирҭиуа. Есть барабулечка любимая. Барабулечка — это султанка крупная, 700 рублей, это 400. Пеламида. Пеламида — это семейство тунцов. Её не было здесь давно, лет 10. Почему-то она сюда вернула. Кефаль, сарган — это игла. Катраны — это черноморская акула. Очень пользуется успехом. Камбала. Это местная. А как часто вам доставляют эту рыбу? Каждый день. Каждый день. Каждый день у вас свежая продукция? Каждый. Вот недавно к нам в редакцию обратились и сказали, что рыба местная пахнет соляркой, мы не раз вернули продукцию. Послушайте, это бред. Это бред. Акамшьи акра знапалаку азауадқәа сынтәа асезон ԥсыҽны ишымҩаԥысуагьы, аӷба аԥсыӡ аманы аҟәарахьы ианааилак, агәазыҳәара змоу зегь хәыда-ԥсада иргаратәы алшарақәа рзаԥырҵоит. Сынтәа нас аквотақәа ҳарҭеит аамҭаны, аха иаҳкыз 10% аквота иҳарҭазгьы ҳзымгӡац, избанзар аԥсыӡ маҷуп сынтәа. Ҳа ҳҿы адагьы Ҭырқәтәылагьы маҷуп, Қырҭтәылагьы маҷуп, Урыстәылагьы маҷуп, нас аԥсыӡ сынтәа имааӡеит Аԥсныҟа. Абри Румыниа аганахь ицеит ҳәа убыс рҳәоит аԥсыӡкцәа. Аха сынтәа, нас аҭагылазаашьа злаҟоу ала, абри хәыҷык аԥсыӡ цәырҵын, иаҳкуеит, ианаҳкуагьы аӷба ааиуеит, аӷба цырцыр иӡәӡәаны иҟоуп аԥсыӡқәа ырҵо, ианааилак иақәаҳхуеит ара, насослоуп ишақәаҳхуа, напыла аӡәгьы иақәихӡом, аха абра нас ҳауараҿы инхоит ирацәаҩны, рхәыҷқәа рыманы ианааилак, нас аԥсыӡқәа краҳҭалоит, аха абри дара изҭарҵо аведрақәа, уи дара рведрақәа роуп, нас ирхыҳәҳәо хәыҷык рҭиуазаргьы акәхап, нас, мамзар аԥсыӡ цырцыруа иҟоуп, амшын цқьоуп сынтәа, ари Урыстәыла иҟалаз шьырҭ иаҳԥырхагаӡам, ну, жировые пятна ҳәа иҟоу акгьы ыҟаӡам, цқьоуп амшын. Абарҭ ԥшьымш рыла знык иааит аӷба, иҟаӡам, аԥсыӡ маҷуп, ианааиуа, иахьа иҟалоит ҳәа ҳарҳәоит, излаҳҳауа ала. Шәҭахызар шәааин шәахәаԥш ианақәаҳхуа. Ԥхынҷкәын 15 рзы Керчтәи аӡыбжьа ахалаҿы анефттә аалыҵқәа зқәыз атанкерқәа ҩба рӡы аҟәрылара ҳаԥсабаразы ииашоу ашәарҭара ацӡам ҳәа аԥсуа екологцәа изныкымкәа ирҳәахьеит. Амшын ӡы агәаҭарақәа ирхрыжьуеит. Амшын аӡиас еиԥш иамоуп ашьҭрақәа. Убарҭ ашьҭрақәа ицо амшын аҿы ҳара ҳҟынтә уахьоуп ихцо. Иара ҟазшьас иамоу убарҭ аӡиас амшын иамоу игьежьуеит. Уи нас мшказны убарҭ аӡқәа игьежьны ҳа ҳҿын зегьы ааир ҟалоит, аха уи нас 1000, 200 000 километр амаршрут рымоуп азыҳәан абраанӡа иааны ҳарҭ ҳҟәрақәа рыхәымгара аҿынӡагьы еимааир ҟалоит убри аҭагылазаашьа. Уи иааркьаҿны иуҳәозар, ҳарҭ иахьа иахьынӡаҳбо ашәарҭа ҳҭагылаӡам. Ҳа ҳҿы иаауо амазут ара ҳарҭ цырақәакгьы иаҳбозаргьы, агьыс проблема дуны ара иҟалаӡом. Абас ала, аԥсыӡ абылтәы афҩы аман ҳәа иҟаз ацәажәарақәа шьақәзырӷәӷәо афакт алкааӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ари абжьарак Аԥсуа телехәаԥшреи егьырҭ аинформациатә маҵзурақәеи Леиа Длеиԥҳа азҿлымҳара лырҭоит. Ахәыҷы ацхыраара лыҭаразы анҵамҭагьы ҟаҳҵахьеит. Леиа ихьанҭоу ачымазара лыдырбалеит, лейкоз. Илҭахуп даараӡа зыхә цәгьоу ахәшәтәра. Уи 27 миллион мааҭ аԥара иаԥсоуп. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара ауааԥсыра ирыланаҳәеит. Иахьазы еизгоуп 5 миллионк инацны. Аха уи маҷуп. Еиҭа 22 миллион еизгатәуп. Дасу илагала ҟалар, уи ахыԥхьаӡара хымԥада еизоит. Ахәыҷы аԥеиԥш лаша лыҭаразы ҳаидгылароуп. Аԥара ахышәыԥхьаӡалар алшоит ҳаекран аҿы ижәбо ахыԥхьаӡаларҭақәа рышҟа. Иԥсы ҭазгьы 90 шықәса ихыҵуан Аԥсны жәлар рартист Амиран Ҭаниа. Аԥсуа театр асценаҿы инаигӡеит 30 инареиҳан арольқәа, акино аҿы 15 инеиҳаны. Абаҩхатәра ду змаз актиор, ашәаҳәаҩ, акәашаҩ Амиран Ҭаниа театралтә артист дуун. Атеатр аҿиараҿы илагала ыҟан. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсуа университет аҿы алекциақәа дрыԥхьон. Директорс дызмаз атеатр чарирам азы актиорцәа ҿарацәа азыҟаиҵон. Акәыбры, акәыбры ашьа анажәуа абжьы ргаӡом. Амчымх аиабџьар аҿымҭроуп. Мыцхә аҩыжәра ауаҩы ихатә гәаԥхарала ихы иазишуа хагароуп. Мыцхә аҩы зжәуа ауаҩы ҩынтә ахәа ишәоит, раԥхьа ԥарала, нас гәабзиарала. Умца агәра ргарц уҭахызар, лассы-лассы аиаша ҳәала. Акәарақәа анхыҵлак ауп аӡ дуӡӡақәагьы анхыҵуа. Аҽы ԥсын, адәы ҭынхеит. Адәы ԥсын, ауаҩы даанхеит. Афырхацәа, ара даара шәыбзиоуп. Акы сшәазҵаауан. Абри ашәаҳәара азыҳәан шәзеиԥшроузеи? О, ашәа, аҿаарха. Ҩыџьа абацәа рҭацаагашәа. Уа, уҷкәын ԥҳәыс диҳәома? Диҳәеит, дигеит, дичаԥеит. Дынбагьигеит, дибеит. Шьыжьымҭан дибан, шьыбжьон дигеит. Оҳоҳо! Ой, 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 ой. Ус анакәха, дигәаԥхазар? Адублионка ссир лшәуп, иҳәеит. Иан хлаҳәа деихылҳәаауазеи? Аҩны дтәоуп лхахәы рԥыԥуа. Уи абахәо, ачара жәуроуп. Ҳақәшәеит, ус ҟаҳҵароуп. Оҳоҳо! Ой, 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 ой. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, 10 ран 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 1-4, ҽынла 5-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.